Jaga chwng puilano chini sinimung rwano. Ang khai Shiv Chandra Debbarma, tabuk INPT ni General Secretary in charge. Ani yagra tongo chini ata okra Sutoranjan Khisa, bo khai Chairman Central Advisory Committee, INPT ni, jotono INPT ni. Bo khai tongo Rupen Debbarma, Sodor North Division ni bo Member Secretary. Tei ani yaksi tongo Jadu Kishore Debbarma, Secretary, Agartala Municipal Committee, chini INPT. Chwng tini mo je press meet khaimani bini main uddesho wngkha chini INPT ni neta, kormi, somorthok onekano saimaya je INPT tabuk bo tongkho. Hai hwnwi no tini nongni madhyome, nongni through te chwng bono message rina naio je INPT tabuk bo tongo. INPT bini 7th Triennial State Conference, Saptam Troibarshik Sanmelan, chwng phainai November maso, 2023 November maso khainai. Abo joto chini sara Tripura o chini jara neta, kormi, somorthok tongnai, borokno khobor rina bagwi tini mo chwng press meet khainai. Tei to tei tam sanai, chwng Tipra Motha bai judungwi 2021 o ADC vote o bwchalaikha. Aro chini khoroknwi jitikha, norok saimano. Chini takhuk Jagadish Debbarma tei takhuk Umashankar Debbarma. Hingkhe chwng tabukbo Motha bai chini o jotno bojai khe chwng cholinai. Chini dabi dawa to tongono, bong je dabi dawa abono bo chwng somorthon khainai, abono bo. Wngya tei kaisa sana kwlaio, chini je agini president, borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, bo thangnai July talni 12 tarik chini chairman takhuk okra Sutoranjan Khisano address khai bo bini resignation rikha. Tei ebong tabuk norok saimano bo Tipra Mothani president. Kok khe wngkha jekuno political party ni member ekoi somoyo dui party ni member wngya. Aboni bagwi bo resignation. Tei kaisa hwnkhe thangnai September mas ni 1 tarik takhuk Jagadish Debbarma, chini agini je GS, bo ano GS ni pod ni charge handover khai, taken over khai. Apatot bisingno kok tei bises kwrwi. Norok swngwi ba. Acha, INPT ni ex general secretary borom gwnang Jagadish Debbarma, bo thangnai bising swkang press meet khnai khnawi bo clarification rikha, INPT no policy dissolve khai Tipra Motha thangbai khe bo kok tisai mani amno twi nini tamo sanai. Omo khe dissolve khaikha, thansa wnglai sinai Maharaj ni sakhe o Tipra Motha no borok jotono join khaikha. INPT kwrwi kha, amo hai khe kok swijak amno twi nini tamo sanai. Abono ang sawano, abo thik ya kok. Tangwi himba chini aphuruni INPT ni president tei Tipra Mothani chairman Bubagra borok ekta agreement khailaikha, stamp paper rwwi. Aro swijak tongmani je INPT ni mung bodologwi Tipra Motha wngnai, INPT ni registration ebong INPT ni constitution, gothontantro byabohar wngnai. Kintu chwng nukha, chini INPT ni onek borokno saimaliya je thangnai 2023 ni Rajya Bidhan Sabha nirbachon ni thik age Tipra Mothani registration phai sokphaikha. Ebong a registration baino borok, borokni jehetu candidate assembly ni bagwi borok abono borok nomination rikha. Hingke chwng tam nukha je Tipra Mothani registration phai sokphaikha. Jar phole o je agreement, it has become null and void. Haiya da? Tar mane Tipra Mothani bini registration alada ebong INPT registration alada. Aboni bagwi ma sakha. Acha, thangnai Bidhan Sabha o jehetu no INPT bai no Tipra Motha to alliance. Bidhan Sabha alliance. Bidhan Sabha ya, ADC o alliance wngkha. Alliance ni bachakha INPT kwnwi mankha. Aboni phole Tipra Motha tei bad baki mankha, ADC go. Tarpore norok Bidhan Sabha election o kaisa bo norok, kaisa bo norok ni jehetu register bo tongo, ADC o duita seat bo norok tongo, no Bidhan Sabha tangwi khoroksa phano norok candidate riya. No, amo twi se Aboni khe to ang, aboni uttor ang rina muchung. Karon a somoyo je president tongnai, je general secretary tongnai, chini INPT ni jara bokhorok, borokno abo thik bhabe borok uttor ri manang. Orthat borok gwnang Bijay Kumar Rangkhol ebong borok gwnang Jagadish Debbarma, borokno sai manang tangwi aboni. Tabuk hwnkhe lukurokni swngmung kajak, already INPT plus Tipra Motha bai kwnwi bodolo miliwi ek bodolo thansa khai suram tongmani bisingo. Tabuk haino hai INPT ni registration kagwi tei bodol alka juda wngwi nai de hwnwi lukurokni bo swngmung kajak. Abo bo bahai khe uansuk no tabuk taisa INPT ni wngwi taisa juda khlai phinai. Nini proshno khe thik amtwi wngjakliya. Tangwi himba INPT ni registration already tongo. Haji ang sakha, repeat khainaiya da. Tabuk kwtal khe phano khaina kisu tongo. Hingkhe abo thansa wngnani khai aphuru je chukchingmani thansa wngkhamo, kintu Mothani registration alada khe tubui bo alada party wngkha. Kok bujikha? Kaje aro chwng kwtal khe kuno party khainai kuno proshno kaiya. 1967 salo Kainta Kubra o 10-11 June o jeta All Tripura Tribal Leaders Convention wngmani. Aro no 11 tarikh o Jubo Samiti ni jonmo wngo. Ebong poroborti somoi nok sai mano 2002 o IPFT bai INPT milo, INPT milo. Upojati Jubo Samiti ebong IPFT milo. 21 ni pore je ADC tong bai, bai no, kuno block ni to khwna kha. Abo main khai borok kisa confuse wngkha. Number one khai puila norok sai mano, chini Tripura o, sara India o jokhon ebong Tripura o mohamari wngkha COVID. Chini last sixth triennial state conference wngkha 28 and 29 April 2017. Hingke bini wngna khlaio 20 o April May rok wngna khlaio. Hingke aphuru COVID ni karone wngmaliya. Hingke poroborti somoyo tangwi khaimaliya, abo o je mix merger wngnai hai khe wnglaikha, Delhi proposal rwlaikha, Delhi mane Election Commission of India, hingke borok abo puila phuru nakos khaikha. Nakos khaima karon khe wngkha aphuru Tipra Motha unregistered party. Hingke INPT khe registered party, kaje wngya. Hingke aphuru kaisa salaikha je o last agreement wngmani a proshno phailaikha ta. INPT ni mung bodologwi Tipra Motha wngnai, INPT registration ebong constitution abo. Hingke abo wngwi tabuk chini jara bokhorok tongnai borok bo abo hoito chai tongliya na, je kono karone hok. Hingke khaising dang question saka je chwng emon kono somoi bo maliya, borok bo chwngno sahorliya, president bai general secretary, je phaidi achuklai kok salainani, tam khailainani. Ang bai GS tongmani onek din dhori ang tongo, borok bai sob somoi tongo, kintu chwng abo kono khobor maliya kebo. Aboni phale chini chwng vote jiti thun, jitiya thun, chini je main, jehetu registered party, bini asol kortobyo khe wngkha Election Commission ni activity o participate khainai. Activity mane tamo election, election o khainai, mane contest khainai. Abo chwng maliya 2023 o. Rajya O program no tei kheno kok sa he kwcham president BK Rangkhol. Borok kuno tei kuno jawab rimaliya, chwng bono raja tamni khaikha bo chwng bo saimaya ta. Chwng kwtal omo teisa khlai phinai, party no teisa khlai. Namo to chwng salaijak no, aboni bagwi bo resignation rikha, Jagdish bo chwngno rikha, to chwngno ei chair sande bo khai rikha. Hingke tabuk general secretary in charge hisabe ang tabuk chini party no abok sanna bagwi dape dape kam khaio. Puila swkang state conference khai chini rajya committee khainai, aboni pore khai chwng chini bibhagiyo committee khainai, aboni pore anchal committee amtwi khe ma khailainai ta. Tabuk hothat khe to aswk khai manglak, dire dire khailainai ta. Bo hai uansuk lukurok pho phainai. Asa khai phaiya. Chini confidence tongo, nisi phaiya. Obviously, chwng transparent, sottota, humility, ebong chini Bharatiya Samaj ba chini Tiprasa Samaj jeta okra chakra mani mani discipline, abo twi chwng abo khai nisi phainai. Central Committee o tabuk khorok bwswk tong? Tabuk to khorangsa pathini wngkha. Central Committee je chini to 31 jon. Ga 31 jon bising koyekjon thwikha, koyekjon thangkha yakarwi. Jerokom yakar thani thwinai bising khe Amiya Kumar Debbarma, Vice President, Mohan Kumar, Mohan Debbarma, Vice President, Jadu Mohan Jamatia, Korbuk. Advisor committee যেটা বর্তমানে। না, আমি যেটা advisor committee হলো ওইটা, এই কি জানি কয় যে মারা গেছে, আরেকজন, ওই করবুক। করবুকের। Hingke Rabindra Debbarma, ADC election ni just nomination rimani age no horo Motha o bakhlaikha. Hingke Manav Debbarma taklai Mothani wngkha bai bwsakha registration bai. Hingke karwi borok to Mothani borok wngkha. Tei da Bijay bo thangkha resignation riwi Motha o. Tei depleted condition ta. Hingke jara jara tongnai bo nanan karone tabuk swkango phainai naiya ta. Ani kok khe jara jatini kam khainani, chini dophani swkango naharwi discipline bai chwng kam khainani bagwi jara jara abo khainai bongno twi chwng chwng. Acha, Tipra Motha ba INPT ni je demand. Ha? Ani last, sir, ani last, Tipra Motha ba INPT ni demand, bo jaga theknai. O, ang oro sikha, nwng porikha na, kok porikha se miliya ta. Sukru bi sadi. Hi, oro sikha je, chwng je nungma khe to Tipra Mothani ekta ni demand, sole demand, Greater Tipraland, chini Tiprasani thangnani bagwi. Chwng abono support khe. Chini bo alada chini dabi dawa tongo. Oro tongo, nwng nekhai rimano. Agini kwcham bai oro wngkha. Je ADC ni empowerment chwng sano. ADC ni empowerment sombonde chwng sana naio je 2006 salo chini ekjon borom gwnang MLA Rajeshwar Debbarma, bo chini assembly o, floor o bo ekta private resolution tukha odik khomota ni bagwi. A resolution dol mot nirbisheshe jotono, aphuru to left front government no saimano. Congress tongo. Borok jotono abono pass khaiwi unanimously go Union government thangkha. Chini a 2006 ni je odik khomota, tabuk bo abo wngya. Chwng khnao je tabuk khai norok saimano 125th amendment, constitution amendment abo, bini wngkha soho bo wngkha khaikha, wngkha da. Ajo MP da, Congress ni MP, chairman, bini bo submit khaijakha, tabuk sudu borok pass khaina simi baki. Everything is okay. Hingke abo to norok saimano North East o 10ta ADC tongo. Chini Tripura ekta, hingke Meghalaya tinta, Assam o tinta, hingke ego Meghalaya, Assam, tei kaisa boro swnamo Mizoram. Noita, tei o noi 10ta o teibo khomota jangbai bises khe direct fund, abo khubi dorkar. Education level, up to university jora thanani, hai rok tei onek kwrwi tongo chini. Aboni loge loge chini Tiprasa rok jokhon agio oro tongphuru majority tongo Tiprasa bwsarok. Je bokni majority tabuk minority wngkha nanan karone. Je abono chwng naio je chini political je khomota, bono manna bagwi chwng 50% seat demand khaio assembly o. Abo chini dabi. Funding from central government, right to land including reserve forest, education up to university level, je ADC area joto department tongo state government ni, abo ADC no borok hand over khai. Norok muitu tongna 2007 salo the then CM Aghore Debbarma agi montri. Bo aphuru noita department ADC no yapharna bagwi ghosona khaimani. Kintu kaisa bono yapharliya. Hingke chini ADC area natural resource jeta tongo, khoni hok rok oro, aboni share chwng man, ADC ni ta, ADC kotor. ONGC rok. ONGC rok. Hingke ADC o shanti shringkhola narwkna bagwi ADC authority no khomota ritong, ADC o police, own police narwkna bagwi. Hingke chini ADC area o ni gana o Chotoguli, Kontiba sote nanglai tongmani Tiprasa area, bono bo ADC sok. Hingke o aro to norok khna khna, o je 122 amendment, aro bo chini TTADC lomba hwnwi, aro district shobdo tongo, kintu Tripura tongo atta district tongo, ebong ADC o atta district no khobwi nwngo. Aboni bagwi no joto district no mung riyai Tripura Territorial Council wngtwi chwng ekta proposal rikha. Hingke TTC ebong aro je 50 membership wngthok, Scheduled Tribes, wngkha, sorry, Sixth Schedule mane no jotono exclusive for Scheduled Tribes. Ja 50 ta je seat abo Scheduled Tribes ni bagwi wngthung, ebong abo nirbachon ni dara niyok wngthung. Hingke aboni logi thajing ang reservation saka backlog, chini Tiprasa rokni onek backlog tongo state government o, tabuk puron wngya. Bises khe mo double engine sorkar o tei kunu puron wngma nukya. Hingke aborok chini bekar rok baksa onek no phatar ma thangbai chakri bakri kwrwi, borokno chakri bebostha khaithung, at least jeta tongmani. Kokborok ni Roman script mo, o nini 17 amol ni simi no mo 67 ni simi no mo dabi. Je chini eight schedule o chopna bagwi chini Kokborok no. Karon khe eight schedule chokhe central government ni te fund tan no mano chini language development khe na bagwi. Aboni bagwi. Hingke taklai to abo ektu confusion wngkha je thangnai porikha o, 13 ni porikha o Roman script bai kok porikha ma riliya. Aboni bagwi chwng sao je joto institution no Kokborok bebohar wngnani, script bebohar wngnani, Roman script bai abo chalo khaina bagwi university level, including CBSE, ICSE o. Tei inner line permit. Inner line permit khe bo ekta rokha kobo sinto. Schedule area tongo no, inner line permit khe, inner line permit ni phatar borok, borok permit na thangmano. 1 mas bai 2 din bai 5 din bai amtwi thangmano. Hingke agi tongmani nini o Arunachal, Nagaland, Mizoram. Recently, tangwi bo Government of India Manipur bo ri. Ang niji bo sak bai thang koi, Delhi thangkha, aphuru Kiren Rijiju State Minister Home ni, bo aphuru bo abo rigla rigla. Kintu recently khe chini Tripura ro jekhane dorkar bisi, aro riyai, bo kintu Manipur khe risika. Kaje inner line permit khub relevant chini bagwi. Borok mane infiltration khe atkina bagwi. Mono chini dabi. Nang sonmilan bo jaga nai khe. Chwng Agartala khainai. Chwng abo Kaisa date. Date chwng thik khe November mase. November mase. Asa tei kaisa swngmung je bubagra. Khaduma tamo nini ai na, khaduma bolte chini party alada wng tongkha. A agreement thik bhabe kam khailiya. Chwng chini ar party jokhon alada wng tongkha, chini party songjanai. Ebong i jaga chwng jehetu norok tabuk khana khlai India, 28 ta dol tiye India. Khe chwng bo, chwng tabuk apatot Motha bai INPT simi no jutle tongo, tei kubun le party nungya ba. Support to tong le, norok support taising to sabo norok support tong le. Tipra Motha ni support tong. Jokhon tei election rok choli mani yagulo norok ke Tipra Motha ni support taisa haino Tipra Motha ni nai te. Abo to depend na nokni symbol tongnai abo kaisa. Chini bo chini symbol tongnai to tang tang. Party ni alada symbol tongnai. Chwng to nwng sai manna ek somoyo it was a recognized party. Two leaves. Dui pata. Haiya diba? Ke ta ko chwng dui pata man mano, jodi chwng election commission ni condition no fulfill khai khai election.